hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac caux jienv yie yiem naaiv orqc, mv bun yie ganh yiem naaiv gorngv waac ndoqc. Maaih geix hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac dorng jaa fai mbenc hnaangx zoux cing-jaa nyei jauv se gauh jienv jiex mbuo i dauh laanh hnamv laanh nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 中文. 中文 naaic, mbuo gorngv Kaeqv waac orqc. 中 se ninh mbuo div ninh mbuo ganh Janx-Kaeqv mienh nor ninh mbuo heuc 中 wuov nyungc wuov ninh mbuo nyei waac. 文 naaiv benx waac wuov joux orqc. Hnangv naaic nor, gorngv 中文 se mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac fai Kaeqv waac wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic mangc gaax mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Dangh nzung dorngh mbuo manc-manc daaih nqaang daaih gorngv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix ninh nyei hnamv bun mbuo longc yietc liuz maiv zaamv, yietc liuz hnamv doic jiex seix. Dorng jaa puix seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih, mbuo lomh nzoih dorng fiem dorng eix, dorng hnyouv zoux mienh puix seix. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix ninh nyei fuqv daaih bun mbuo yietc liuz maiv zuqc buangh zuqc haaix nyungc buonc fiem, buangh zuqc zeqc naanc, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, maiv bun mienh haih maaih dorngx daanh, laanh gaengh oix zuqc taaih laanh. Tov Njoux Ziouv tengx mbuo dongh hnyouv, maiv bun mbuo haaix dauh faanv hnyouv daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Lomh nzoih dongh hnyouv, dongh eix benx kuv nyungc zeiv, zoux bun Ziouv gengh a'hneiv, ceix fuqv bun mbuo buangh eix. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv. Mienh muoz-doic mbuo hnamv daaih dorng jaa nyei jauv, fai mbuo mbenc hnaangx se benx haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbenc hnaangx se mv zeiz mbuo ganh i laanh mienh orqc. Yie gorngv taux mbenc hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo mbenc daaih heuc mienh camv caux jienv mbuo daaih houc siang-laangh siang-mbuangz, heuc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, lorqc hlo nyei mienh, lorqc faix nyei mienh, mv gunv cing-jaa bung, luoqc bung, wuov bung, mbuo zungv heuc ninh mbuo daaih tengx jienv mbuo, tengx mbuo zoux gong, tengx mbuo mbenc yaac zeiz, daaih tengx mbuo zoux zorng-zengx yaac zeiz. Mienh camv caux jienv mbuo zoux zengx. Mbuo dorng jienv mienh camv laengz, dorng jienv mienh camv mbenc. Mbuo yietv mbenc liuz hnaangx, haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv mv deix i laanh mienh benx i hmuangv. Ninh mbuo mbenc hnaangx mi'aqv, tong leiz mi'aqv. Mv maaih haaix dauh haih daaih gorngv ninh mbuo zoux dorngc. Ninh mbuo maaih leiz juangc jienv dorngx yiem, maaih leiz juangc jienv zoux gong, maaih leiz juangc jienv jauv jiex mingh jiex daaih. I laanh mienh mv maaih haaix dauh caux ninh mbuo yaac mv dorngc haaix nyungc. Naaiv se mbuo mbenc hnaangx tong leiz nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mbenc hnaangx nyei jauv naaic se benx mbuo lomh nzoih mbenc daaih, mv maaih haaix dauh aapv mbuo. Mbuo ganh a'hneiv nyei zoux, mbuo cingx daaih mbenc hnaangx daaih bun mienh camv caux jienv mbuo nyanc, caux jienv mbuo jorm. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv i laanh mienh mbenc hnaangx se oix zuqc caeqv cuotv daaih. Mbuo ganh maaih mbuo dorngx yiem, maaih mbuo nyei gong zoux. Mbuo duqv fu'jueiv daaih, mbuo ganh oix zuqc tengx jienv dorh, tengx jienv goux. Mbuo mv zeiz zorqv mbuo nyei gong, zorqv mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei, dorh nzuonx bun domh mienh, hoic domh mienh kouv. I laanh oix zuqc gapv jienv benx yietc laanh, maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maaih laanh nyiemc bun laanh, laanh taaih laanh nyei jauv. Mbuo yaac mv dungx koi jauv, koi qangx, fai bun mienh buatc taux gorngv mbuo maiv horpc zuqc koi jauv, koi za'eix fai bungx lorz, bun ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih caeqv mbuo. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv i laanh gapv jienv benx yietc laanh se oix zuqc za'gengh gapv nzengc, gapv hnyouv, gapv gong, gapv hnamv nyei jauv, gapv mbuo nyei zinh nyaanh, gapv qaqv, gapv noic, gapv muoz-doic, gapv domh mienh diex maac. Mbuo maaih cien bun mbuo nyiemc, mbuo maaih domh mienh bun mbuo heuc, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc se juangc nzengc aqv. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo gorngv taux mbenc hnaangx nyei jauv se gauh jienv jiex mbuo i laanh mienh, laanh hnamv laanh. Naaiv se ninh mv da'goih fai ninh mv horpc doic fai se maiv zeiz orqc. Mbuo laanh hnamv laanh se benx mbuo i dauh mienh nyei sic. Mv baac mbuo mbenc hnaangx nyei jauv naaic mv zeiz mbuo ganh i dauh mbenc. Zeiz nyei lorqc, siang-laangh siang-mbuangz se mbuo i dauh mienh aqv. Mv baac daaih caux mbuo mbenc, daaih caux mbuo hiuv zoux zengx nyei mienh se maaih mbuo i bung muoz-doic cien-ceqv a'nziaauc doic lo haaix. Liuz Tin-Hungh ganh oix heuc yietc biauv mienh caux yietc biauv mienh gapv jienv benx yietc biauv mienh. Se gorngv da'yietv biauv mienh aengx caux da'nyeic biauv mienh, se ninh mbuo nyei fu'jueiv gapv jienv aengx duqv yietc buonc siang-mienh. Naaiv se Ziouv oix bun mbuo benx hnangv jangx gapv daaih yiem jienv Ziouv nyei guoqv, yiem jienv Ziouv nyei njang-laangc, yaac bun mienh buatc Ziouv. Ziouv heuc i dauh mienh gapv jienv aengx benx siang-mienh. Liuz Ziouv ganh yiem naaiv zoux ninh nyei gong. Mbuo laanh hnamv laanh se mv zeiz mbuo ganh i dauh njien-youh haic, mv gunv mienh mv zeiz orqc. Mv baac mbuo zuqc maaih mbenc hnaangx bun mienh camv caux jienv mbuo nyanc. Mv gunv mbenc hlo mbenc faix, kuv mv kuv, mbuo mbenc daaih tong leiz mingh haaix dauh yaac hiuv duqv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo mbenc hnaangx nyei jauv se oix zuqc benx ndo wuov, mbuo daav ziangx liuc leiz ziangx aqv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mbenc daaih se weic mbuo maaih hnyouv oix liuc leiz taux ziex nyungc. I hmuangv mienh yietv gapv daaih, gapv qaqv gapv duqv ziex nyungc daaih nor, mbuo yaac haih liuc leiz ziex nyungc gong orqc, ziex diuc gong mbuo haih zoux duqv tong nyei, weic zuqc i dauh gapv daaih. I laanh hnamv doic, naaiv se benx mbuo i laanh nyei jauv, mv baac gorngv taux mbenc hnaangx nyei jauv se aengx gauh camv, gauh camv mbuo i dauh. Hnangv jangx mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux gong nyei mienh, mbuo maaih norm zoux gong biauv juangc jienv yiem, ninh mbuo zanc-zanc zorqv mbuo nyei biauv koi daaih bun mienh bieqc daaih buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo i hmuangv nyei maengc. Hnangv naaic i hmuangv mienh gauh haih hungh hec duqv biux mengh taux Ziouv nyei hnamv. Ziouv nyei njang-laangc. Se gorngv nduqc laanh mienh, zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei gorngv taux daan mienh orqc, mv maaih jaa nyei mienh. Se gorngv Ziouv bun mbuo benx daan mienh, naaiv yaac mv dorngc haaix dauh, mv baac gorngv taux gorngv mbuo oix zoux Ziouv nyei gong, oix zunh kuv fienx, oix zunh taux Ziouv nyei njang-laangc nor, i dauh gauh kuh zoux, yaac zoux duqv mingh, gauh kuh mingh orqc. Se gorngv yietc dauh hnangv, beiv hnangv yie nduqc dauh m'sieqv dorn, maaih dauh gorx, ninh maaih haaix nyungc oix daaih caangh laangh, ninh oix daaih naaic taux Ging-Sou nyei jauv fai, oix daaih heuc yie tengx ninh daux gaux fai, yie ganh nduqc dauh m'sieqv dorn, se gorngv ninh mv maaih auv, ninh ganh nduqc dauh m'jangc dorn, ninh daaih lorz yie, naaiv yaac mv benx deix lorz, yaac mv benx fungc zueiz jienv gorngv mbuo ganh i dauh zueiz jienv ndau daux gaux fai doqc Ging-Sou fai caangh laangh taux ninh nyei jauv se maiv haih zoux. Mv baac se gorngv mbuo benx i hmuangv mienh, mv gunv ninh benx daan mienh daaih lorz yaac duqv, ninh benx i hmuangv mienh daaih lorz yaac duqv, weic zuqc mbuo nyei biauv maaih m'jangc yaac maaih m'sieqv zeiz nyei saah. Weic mbuo guon jienv mv bun Saadaan zoux gong. Se gorngv mbuo mv faix fim taux mv diuc jauv, mbuo ziouc haih koi gaengh daaih bun Saadaan hec duqv zoux gong, baaic waaic mbuo nyei maengc. Ziex dauh mienh longx nyei. Jiez gorn se mbuo mv funx lorqc gorngv mbuo oix hnangv nor zoux, mbuo maaih mv diuc hnyouv naaic se mv maaih. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh zanc-zanc daaih lorz, da'yietv ninh caux yie zueiz jienv. Jiex jauv nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv yie mbuo gorngv haaix nyungc, ninh mbuo buatc yie mbuo zueiz jienv wuov hnangv. Aav dangh mienh haih dorh yie mbuo mingh zunh gorngv, mbuo hiuv nyei, haaix dauh haaix dauh mingh lorz wuov dauh dorc aeqv, ninh mbuo ganh i dauh ndiev zueiz jienv ndiev gorngv haaix nyungc yaac mv hiuv. A'hnoi yaac mingh, ih hnoi yaac mingh, hitv zungv corc zueiz jienv ndiev gaengh nzuonx, douc mingh douc daaih, gorngv douc com douc aqv. Wuov deix i dauh mienh zungv mv hiuv haaix nyungc, mv baac waac buangv laangz mi'aqv. Gorngv daaih benx waac huv, benx mv yaauc nyei waac, mv ziangh horngh nyei waac, yaac mv cing-nzengc nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc faix fim mbuo ganh mbungh jienv diuc jauv hnangv naaic. I hmuangv mienh yietv mbeix liuz hnaangx dorng liuz jaa, mbuo gauh kuh zoux Ziouv nyei gong, yaac gauh kuh tengx laangz zaangc nyei mienh. Ziouv yaac oix bun mbuo longc mbuo nyei biauv, longc mbuo nyei dorngx weic biux mengh taux Ziouv nyei hnamv. Naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv deix waac gu'nyuoz maaih diuh hlo haic nyei zien leiz. Ih zanc mbiaangx yaangh cuotv daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mienh hnangv deix nor buatc Ziouv se mangc mbuo i hmuangv. Nqa'haav hingv fu'jueiv hnangv deix nor haih hiuv duqv Ziouv se mangc ninh nyei domh mienh, ninh nyei diex, ninh nyei maac hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor laanh hnamv laanh, hnangv haaix nor hnamv m'sieqv dorn, fiqv m'sieqv dorn, hnangv haaix nor goux m'sieqv dorn, hnangv haaix nor liuc leiz yaac beu m'sieqv dorn. Liuz ninh mbuo mangc maac, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv hnangv deix nor taaih m'jangc dorn, hnangv deix nor tongx nimc ndo waac Ziouv bun zoux bieiv nyei mienh, hnangv haaix nor liuc leiz m'jangc dorn, ninh mbuo hiuv duqv. Hnangv deix nor hiuv, ninh mbuo mv gaengh haih doqc sou, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou, mv baac ninh mbuo mangc domh mienh zoux nyei sic, muangx domh mienh gorngv nyei waac ziouc zuqc bun ninh mbuo hiuv aqv. Naaiv se mbuo benx hmuangv doic fai mbenc hnaangx liuz, maaih leiz hinc cuotv, maaih leiz zoux cuotv daaih. Liuz gorngv taux naaiv nor, yie ganh aengx oix jaa deix taux ndo waac, gorngv taux sieqv dorn houh saeng, mbuo hnangv haaix nor goux mbuo ganh weic mv bun mbuo zoux dorngc leiz nyei jauv. Mv zeiz daan sieqv dorn houh saeng hnangv, mbuo benx i hmuangv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc ziex nzunc mbuo mienh nyei leiz mbuo mv duqv maaih mienh njaaux mbuo, mbuo mv duqv hoqc, mbuo yaac mv haih mienh gorngv jiex mbuo mv hiuv. Se mbuo m'jangc sieqv naaic, gengh zien mbuo maiv horpc zuqc ba'laqc yiem haaix ndau nitv fatv doic jiex ndaangc mingh. Maaih deix mbuo mv funx haaix nyungc, mbuo mv funx haaix nyungc, mbuo hnamv daaih mv benx haaix nyungc, mbuo zungv mv jangx taux. Meih kuatv zuqc yie, yie kuatv zuqc meih. Yie zueiz mbaih jienv meih, mv zeiz daan mbaih hnangv, zueiz nitv jienv, zungv torqv jienv meih aqv. Liuz aav dangh buoz yaac yie huo zuqc meih nyei, meih nanv zuqc nyei yaac mv benx haaix nyungc. Yie maan meih mba'dauh, yie maan meih nyei houx, maan meih nyei lui, buoz-zaux mv benx haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim mv diuc jauv. Gengh zien m'jangc sieqv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc nqaeqv jienv, oix zuqc yiem go deix nyei, mbuo mv haih mingh nitv fatv jiex ndaangc. Nitv fatv jiex ndaangc nor ninh ziouc ziang naaic haaix jangx mbuo dorh waac youh caux douz nitv fatv, fai dorh ndau waac mbuo fiou daaih nyei hlauv lo haaix, mbuo pai ziangx nyei ndau waac ndiangx-zaa lo haaix, dorh mingh jaamh, tekv fai lekv jaamh. Maaih deix mbuo yiem fatv doic jiex ndaangc mingh, nitv fatv maac camv deix. Lauh deix mbuo ziang naaic haiz haaix jangx, yietv taux wuov dauh mienh nyei sin-hlen fai yiem fatv nyei nor haiz hnyouv kuh yiem, haiz hnyouv njien-youh nyei oix nyei. Liuz daaih ninh huo zuqc mbuo nyei buoz, mbuo yaac mv baan guangc, mbuo yaac mv huotv nzuonx, mbuo yaac mv zorqv cuotv, yaac mv maeqv guangc. Nanv ga'naaiv juangc jienv nanv, mangc hnyouv juangc jienv mangc. Maaih deix naaic ndeng jienv fatv gau, hmien fai mbe kamx-bui zungv oix zom mienh haic, zungv oix mingh torqv mienh nyei hmien haic. Mv baac mbuo yaac mv simv. Se gorngv m'jangc hiuv duqv simv, mbuo zoux m'sieqv nyei mienh mbuo ganh oix zuqc simv. Da'faanh buatc haaix dauh yietc dauh m'jangc mienh yiem jienv wuov, meih mv dungx mingh yiem fatv aqv. Meih zuqc yiem go nyei. Maaih haaix nyungc oix gorngv nor mbuo yiem nqa'haav gorngv, mbuo mv dungx mingh fatv nyei gorngv. Yaac mv dungx i dauh mienh, mbuo ganh i laanh mv maaih leiz juangc jienv dorngx yiem. Mv gunv mienh buatc fai mienh mv buatc, naaiv haih zoux bun mbuo dorngc leiz, dorngc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mbuo yaac zuqc simv, weic zuqc mbuo maaih cai mi'aqv, mbuo maaih nqox, mbuo maaih auv mi'aqv. Mbuo ganh oix zuqc haih simv haih fiqv mbuo ganh. Mv zeiz mingh haaix ndau nziangc jienv mienh mingh yaac sueih binc mienh nziangc mbuo. Meih ken nyei buoz, yie ken meih buoz, meih qam deix yie, yie qam deix meih. Naaiv zuqc faix fim. Mv zeiz hnangv naaic nor, aav dangh lauh deix mbuo haiz jangx mbuo haiz oix wuov dauh mienh, mbuo ziang naaic haih zoux dorngc sic. Gengh zien mbuo zungv mv maaih leiz mingh caux ganh dauh aqv. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbungh taux diuc jauv. Mbuo mienh aah, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei orv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nyungc-nyungc naaic ninh maaih ziangx dongh jiex daaih yie gorngv taux mbuo laanh qiemx zuqc laanh nyei jauv. Se gorngv mbuo i hmuangv mv maaih haaix nyungc waac, mv maaih haaix nyungc sic nor se daaih longx aqv. Mv baac haaix zanc mbuo yietv nzaeng liuz jaax fai yietv maaih deix waac liuz nor, mbuo butv jienv qiex nyei ziangh hoc, da'faanh maaih dauh m'jangc mienh daaih caux yie gorngv waac nongx nyei nor, yie hnyouv haih mau. Yie yaac haih dorh nyei nqox mingh zunh bun ninh muangx, gorngv doqc ninh bun mienh muangx. Fai se gorngv m'jangc dorn caux auv nzaeng liuz jaax biaux cuotv daaih, buangh zuqc dauh m'sieqv dorn caux ninh gorngv waac longx nyei, hiux hnaangx mbenc hnaangx bun ninh nyanc, zorqv biouv bun ninh nyanc, caux ninh gorngv waac longx nyei, njiec mv njiec nyei. Aav dangh lauh deix ninh daaih buatc mi'aqv gorngv, mv dauh sieqv gauh ziangh horngh biauv nyei auv, mv dauh mangc daaih gauh longx. Lauh mingh lauh daaih mbuo ziangh haiz oix. Mv gunv zien oix fai maiv zeiz, mv baac mbuo nyei hnyouv ziang naaic zungv jiez gorn zoux dorngc sic mi'aqv, mv baac mbuo mv hiuv. Hnangv maaih deix mbuo zungv zoux jienv Ziouv nyei gong-mienh, mv baac mbuo haih caux bouc zoux dorngc ni, weic haaix diuc? Weic zuqc m'sieqv dorn mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh zoux auv nyei mienh mbuo yaac zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn. Da'faanh maaih m'sieqv dorn daaih lorz ninh, mbuo yaac mv dungx mingh haaix, mbuo caux jienv ninh yiem, horpc zuqc lorz wuom lorz biouv mbenc hnaangx mbuo daaih mbenc mbuo nyei. Liuz maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc caux ninh hiuv deix, yaac mbienx jienv ninh. Horpc zuqc maan jienv ninh daux gaux, se mbuo m'sieqv mienh maan ninh, mv zeiz bun mbuo m'jangc dorn maan ninh. Naaiv mbuo zuqc tengx jienv mbuo nyei m'jangc dorn oc. Liuz zoux m'jangc dorn nyei mienh yaac fih hnangv, mbuo ganh yaac zuqc simv jienv. Haaix ndau maaih nduqc dauh m'sieqv dorn mbuo yaac mv dungx mingh fatv, mbuo yaac mv mingh lorz, mbuo yaac mv zeiz maaih haaix nyungc yaac maan mienh muoqv mienh, taux fatv nziangc jienv mienh mingh. Naaiv jang yie gorngv taux ndau waac, maaih deix gunv zoux jienv gong, zoux jienv Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv nyei mienh, mv baac haih zoux dorngc, weic zuqc m'sieqv dorn mv duqv tengx ninh m'jangc dorn, mv duqv mbienx ninh, bun ninh zanc-zanc caux ganh dauh nyei m'sieqv dorn yiem. Ninh naaiv mingh zoux ninh nyei gong. Dauh baav mienh se qaqv dorh jienv ninh gu'nguaaz zoux gong, liuz guangc jienv nqox caux ganh dauh m'sieqv dorn, mv gunv hoqc nzaangc, hoqc Ging-Sou, hoqc daux gaux, hoqc jiex mingh jiex daaih naaic taux haaix nyungc nyei jauv yaac zeiz, lorh nzox nyei jauv yaac zeiz. Ninh bungx lorz bun ninh nyei nqox ganh caux wuov dauh sieqv yiem douc. Ninh mbuo ziangh haaix maaih jauv mienh mbuo mv hiuv. Hiuv nyei ziangh hoc meih za'gengh ndongc haaix nyei hnyouv mun, meih ndongc haaix nyei nzauh yiem deix sic ninh maiv haih goiv nzuonx daaih aqv. Se gorngv daan caux ninh hnangv corc se mv benx haaix nyungc. Dangh baav mbuo corc mv gorngv, maaih deix zungv gan gau lauh aqv, loz mbuo corc mv hiuv. Hiuv nyei ziangh hoc zungv zaih. Mv zeiz daan gan hnangv, aav dangh aengx maaih jienv ninh nyei gu'nguaaz hnangv deix nor zoux. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn yaac zuqc tengx jienv orqc. I hmuangv mienh mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih leiz bun mbuo nyei m'jangc fai mbuo nyei m'sieqv caux ganh dauh mienh yiem lengh nyei dorngx, se mbuo ganh i dauh yiem lengh nyei dorngx maiv duqv. Sieqv dorn houh saeng yaac fih hnangv nyei, mv zeiz gorngv, Ov, yie mv gaengh dorng jaa, yie mv gaengh maaih nqox maaih auv, caux haaix dauh yaac duqv, se mv duqv. Ei Ziouv nyei leiz, mbuo oix zuqc goux mbuo ganh nyei sin zaangc. Weic zuqc Ziouv gorngv mbuo nyei sin zaangc se benx Ziouv Singx Lingh nyei singx dinc. Singx dinc se benx buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx, benx buov hungh ziec Ziouv nyei dorngx, benx maaih ndaang nyei qiex fungx bun Ziouv nyei dorngx, yiem wuov ceng Ziouv yaac baaix Ziouv nyei dorngx, se yiem mbuo ganh aqv. Mbuo ganh nyei sin se hnangv nor. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax maaiz mbuo daaih jaaix haic. Hnangv naaic mbuo zuqc longc mbuo nyei sin taaih Ziouv. Mbuo zoux sieqv za'gengh zuqc zoux junh sieqv. Mbuo maaih hnyouv hnamv haaix dauh mv dorngc, mbuo maaih hnyouv oix nitv fatv haaix dauh mv dorngc, mbuo haaix zanc oix buatc jienv laanh mienh naaic yaac mv dorngc. Mv baac mbuo zuqc haih simv, ndongc haaix oix buatc ninh, mv baac mbuo mv mingh caux ninh yiem lengh nyei dorngx. Ndongc haaix oix caux ninh gorngv waac, mv baac mbuo mv mingh caux ninh yiem. Ndongc haaix oix bun ninh taux fatv fai mbuo oix mingh taux fatv gorx ninh, mv baac mbuo ganh oix zuqc simv jienv aapv jienv mbuo ganh, mbuo zuqc ngaengc jienv gunv duqv mbuo ganh jienv nyei wuov nyungc wuov. Caux dauh dauh houh saeng, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv nor simv jienv. Caux gorngv waac juangc gong duqv nyei, mv baac mv zeiz gorngv meih nanv nyei buoz, yie nanv meih buoz, taux fatv deix, qam deix, nziangc deix, nitv jienv, zorqv mbuo nyei sin, zorqv mbuo nyei ndopv mingh naetv jienv mienh. Naaiv se mv zeiz, naaiv se benx jiez gorn. Haaix jangx mbuo mingh taux ndau wuov yietc norm kuotv mbiaangc haic nyei kuotv, nzaatv jienv youh, hmei la'haaix youh youh nyei, meih zanc-zanc mingh caaiv. Jiez gorn meih hnamv jienv mv benx haaix nyungc mv baac lauh, aav dangh ca'bouc meih ndortv, se ca'bouc zoux dorngc sic. Dauh baav mienh ca'bouc dorngc ndaangc, mv gaengh mbenc hnaangx, mbuo juangc jienv dorngx yiem, mbuo zungv bueix doic ndaangc mi'aqv, nqa'haav mbenc hnaangx. Se gorngv mbuo gorngv taux oix taaih Ziouv, oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac benx ki Ziouv nyei jauv. Zoux daaih mbuo mv mangc Ziouv, mbuo mv taaih ninh, mbuo cingx daaih hnangv nor zanc mbuo ganh, zorqv mbuo ganh i hmuangv zoux daaih mv puix Ziouv nyei njang-laangc. Nqa'haav hingv mbuo mingh njaaux mienh, njaaux fu'jueiv, zoux haaix nyungc sic yaac zeiz. Da'faanh yie gorngv taux mv bung ndau, mbuo ziang naaic haiz mv haih gorngv. Gorngv deix mv baac mbuo haiz mingh kuatv zuqc mbuo ganh nyei loz-naanx, ninh haiz mv nangc benx gorngv orqc. Gorngv yaac mv bungx laangc mi'aqv, yaac mv benx kuv nyungc zeiv. Weic naaiv mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei mienh mbuo ganh oix zuqc simv. Simv jienv, simv taux mv gunv maaih mienh gorngv ziangh mbuo mi'aqv, mv baac mbuo mv gaengh maaih leiz juangc dorngx yiem. Jiex mingh jiex daaih tengx gong duqv nyei, mv baac mv duqv nangc yiem lengh jiex ndaangc. Weic zuqc yiem lengh nor, aav dangh zuov mv taux mbenc hnaangx nyei hnoi, mbuo ziouc zoux dorngc Ziouv, zoux dorngc mbuo ganh nyei sin zaangc mi'aqv. Weic naaiv Singx Lingh hnyouv mun, Singx Lingh weic mbuo zoux nyei sic nyiemv. Mv dungx bun mbuo nyei maengc maaih naanx, maaih haaix nyungc dongh waac zuqc nqemh nyei dorngx se gauh yaauc jiex orqc. Sieqv dorn houh saeng mbuo yaac zuqc simv, zoux auv zoux nqox nyei mienh mbuo yaac zuqc simv. Weic zuqc mbuo m'jangc m'sieqv naaic maaih oix nyei naaiv diuc jauv, ninh ziangh haaix baeng mbuo, ziangh haaix yuoqc mbuo mingh zoux dorngc sic mbuo mv hiuv. Weic naaiv nor mbuo zuqc simv jienv ga'nyiec nyei mienh dongh mv zeiz benx mbuo nyei auv, benx mbuo nqox nyei mienh, mbuo mv caux ninh ca'lengc yiem lengh nyei dorngx. Mv baac mbuo i hmuangv nor, hnangv jiex daaih nor, mbuo mv dungx mingh lengh yaac mv dungx guangc jienv ninh ganh hnangv. Oix zuqc i dauh mingh haaix oix zuqc i dauh. Mv dungx maaih deix haaix nyungc lorz jauv biaux, lorz jauv simv. Oix zuqc juangc jienv yiem, juangc jienv dorngx. Mbuo mv maaih haaix nyungc caeqv mbuo. Se gorngv mbuo zorqv mbuo ganh nyei ga'qiex, zorqv mbuo buangh nyei sic caeqv mbuo nor, naaiv yaac benx ndau waac zoux liuz mbuo gengh aqc duqv goiv mv nzuonx nyei sic. Jaa-ndaangc mv gaengh cuotv, mbuo jaa-ndaangc mbungh ndaangc gauh yaauc jiex. Se gorngv ca'bouc cuotv daaih, mbuo goiv hnyouv corc mv zaih, gauh yaauc jiex, sueih binc ninh hnangv nor mingh aqv, taux haaix oix benx nyungc ziouc sueih ninh benx. Naaiv yaac gengh zoux daaih bun Ziouv hnyouv mun, Ziouv yaac gengh maiv lamh mangc dorngx, weic zuqc ninh nyei njang-laangc zuqc mbuo baaic nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo, weic zuqc gunv duqv ganh se benx yietc nyungc Singx Lingh nyei qaqv. Maaih Ziouv nyei mienh haih gunv duqv ganh. Yie ndongc haaix oix mv baac yie mv zoux. Yie oix mingh gorngv mv baac yie mv mingh. Yie oix caux ninh nziaauc gorngv mv baac yie mv mingh nitv fatv ninh. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv haaix zanc taux fatv, aav dangh mbuo nyei hnyouv mau. Aav dangh mbuo za'naaic buatc zuiz naaic mv benx haaix nyungc, zuiz yaac nzueic nyei, zuiz yaac ndaang nyei, zuiz yaac kuv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc i laanh horpc fim dongh eix nyei zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo bun Ziouv ceix fuqv mbuo i hmuangv, bun Ziouv a'hneiv mbuo i hmuangv, bun Ziouv ceix fuqv mbuo nyei fu'jueiv, gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv. Mbuo siou Ziouv nyei leiz, mbuo gan Ziouv hatc nyei waac, Ziouv zungv oix ceix fuqv. Mv zeiz gorngv nduov mbuo, mv baac Ziouv za'gengh zien oix ei ninh gorngv nyei waac zoux. Weic naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc laanh fioux laanh, laanh fiqv laanh, yaac laanh simv laanh. Mbuo mv zuqc simv i laanh nyei jauv se mbuo i hmuangv mienh dongh waac mbenc liuz hnaangx, dorng liuz jaa, zoux cing-jaa ziangx nzengc, mv maaih haaix nyungc aqv. Nor hoc nor mv maaih haaix nyungc laanh zuqc mbuo. Mbuo ganh mv dungx zoux sic laanh zuqc mbuo ganh gaux aqv. Weic naaiv nor, mv gunv meih ih zanc hnamv haaix dauh, ih zanc meih oix mingh tengx ninh nzox lui-houx, oix tengx ninh fioux naaiv fioux wuov, mv baac se gorngv ninh ganh yiem, mv gaengh zuqc tengx haaix nyungc. Zuov jienv ndaangc. Da'faanh za'gengh Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo duqv juangc jienv yiem. Nqa'haav hingh bun meih zoux taux zoux gau meih ganh haih gaux nzengc zungv njoux aqv, mv baac zuqc zoux nyei. Zuov Ziouv nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc zuov. Nyungc baav mbuo diev nyei jauv naaic, diev liuz benx yietc nyungc domh zingh nyeic dongh waac Ziouv ganh bun mbuo buangv, za'gengh buangv eix. Maiv lamh guaix mbuo ganh yaac maiv lamh guaix mienh. Mbuo gorngv taux diev jienv, nyienz jienv. Nor gorngv taux diev naaic se beiv hnangv dorh nzuqc daaih baqv jienv mbuo nyei jaang-ndiev, mv bun mbuo ndoqv yaac mv bun mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Se haaix jangx mienh mbenc ziangx orv, mbenc ziangx diuv buangv dieh nzengc, mbuo oix nyanc mv baac mbuo ganh zorqv nzuqc daaih ngorn jienv, mv bun mbuo ei mbuo nyei nzuih, ei mbuo hnyouv oix wuov, diev jienv zuov taux ziangh hoc. Zuov ziangh hoc se benx nyungc jienv nyei jauv yietc gengh longx haic, weic zuqc Ziouv za'gengh haih duqv njang-laangc. Ziouv haih duqv mienh taaih weic mbuo i hmuangv nyei jauv. Mv gunv mbuo zoux nzengc maaih laangz zaangc mienh haih sing ziex nyungc waac nyei, ninh mbuo haih laaic dorngc nyei, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo hiuv nyei gorngv mbuo duqv zoux haaix nyungc, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc. 10 dauh mienh, 100 dauh mienh sing nyei waac mv ndongc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. 10 dauh mienh gorngv yie zinh ndaangc hnangv nor hnangv nor, mv baac yie hiuv nyei yie mv zeiz hnangv nor. 100 dauh mienh gorngv naaiv zinh ndaangc wuov dauh kungx daaih lorz ninh hnangv, kungx daaih bueix ninh mbuo biauv hnangv, mv baac yie hiuv nyei gorngv mv maaih haaix nyungc, yaac maaih zingx nyei. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, mbuo muoc nyei mienh, nauz nyei mienh, dongh mbuo mv gaengh maaih jaa goux longx mbuo ganh oc. Mbuo se benx yietc dorv nzueic haic nyei biangh, jaaix haic nyei biangh. Mv dungx gaengh bun haaix dauh la'guaih gaeqv daaih dorh mingh nienv a'nziaauc, gaeqv daaih dorh mingh hnomv a'nziaauc, zom a'nziaauc, dieh hnoi biangh biouh biangh zuoqc nzengc mv nzueic aqv, ndaang yaac mv ndaang nor, mbuo zanc mi'aqv. Mbuo zuqc fiqv jienv mbuo ganh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaiv se benx Ziouv oix nyei jauv. Taux ziangh hoc mbuo nyei gong mbuo zuqc zoux, ih zanc mv gaengh taux mbuo mv gaengh zuqc zoux oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, yaac ceix gunv ganh nyei hnyouv bun mbuo yietc zungv sieqv dorn houh saeng caux jienv waac dorng jaa nyei mienh aqv, bun mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor goux mbuo ganh weic mv bun mbuo zoux dorngc Ziouv, mv dorh Ziouv nyei singx dinc mingh zanc oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。